no and such and from na meko Everton no madin koba kakra and pay metete in fact and want and a test and you know beto just hello bobo kono wamunso avete abranta ni tinadi njai ata so mo so betimanya abranta no ama elman njai o madin koba ni pa and pay diamensaka sa direct contract na nya baso advance talks na nya baso and ya so this week wamu so betimini Everton avete agreement so betimini Everton reach agreement dia na test abranta ni dia elman njai and so because the pro league manager wakako ya juma oni Everton player and the reporter ever e wo tuma de so ene anopa me kachire kakra adama na ma menko Nottingham Forest na menko din komo kakra e wo Forest nim na bato jatan so wo Forest nim abranta ni tin ati fiaro red bato akudawe wenye dia say small boy danger na Nottingham Forest ya say wo ma say negotiations na say wo ma din komo ye pa ataso mo so betime anya akudawe na wetima ya tuma no kama ediamo mom wo so mu project no mo ye no akoda we betime enso ya tuma no ediamo mom nti no wo so wo ma ko fire not na wo ko fire not no yes agreement there something around 21 million euros any ska wo so for branch adi na adi fiado red nti ani yankoma kakwan so efi the Forest for na kate epa wo tuma de so na make kate dia ma na ma men ko Jamel Musiala na men ko din koma kakwa ano ebia mamu sa story na no pe ma men confirm na men kantam se no kura biara nim sa story no na be 2 days ago ana sa se ene baby jo be sa katasara sarai Galatasaray na report about Sankofone ya so wo mu player na player be no mo pe no mo so abanta de jadi Jamel Musiala na omene Musiala din komo amataze Jamel Musiala tiatum se wo Philippine na wa ba be ya tuma no enso ade amati manitin ade Galatasaray bato no kwe wo mpaya sa Galafran kaza babonte ababe di bank star story no wo musi no kwe bia de menya de sa story no enso ye de kwenti ma makika sansam de munya batamfa ma musi no kwe bia eni sansam na no ayo reporter Galatasaray efro makati edi aba ewo dwumade so ene anopa so me kete kakra edi ama wanti shawo dos now ma men twene kakra na me ko Chesco Vadio me ko kodi nkoma kakra fama me ka to se Chesco Vadio the new contract agreement no city for the Bama Kodano anope reporter menseka say former staffs ni nyina o ma wiewiem na ene kwan krobia so we met to be answer wie the contract no till 2031 na tasa brand na team atrosom aye dwuma dia ma city boboko no anu ya reporter Chesco Vadio if you Kodana kate edi aba e we dwuma dia so a ene anope so be kate kakra edi ma so na ma men training na men kwadem kakra na fe men fab det ni be anso fa now na me fi on na mako fulan bobo kono na ko fulana anoda me baba kato se Madrid wo bu player ni dia de Gonzalo Garcia ya se fulan wan se Raul enso enya ko eso kwakoye tuma no enso edia mama anopai reporter men se ka se ya so medin koma avalo palo kwa roda avalo palo wan se wono no ye fulam head coach na ya so no ana tese goni ay Madrid edin koma he se bi o metimenya branta ni tin adi Raul adia se Gonzalo Garcia na wetima ba be ya dwuma kama ade mama no ya update menseka wo dwuma de sunie na Barca for no Moncade na mema Mohamed kakra anapaya anakuitata sportiva Barcelona Barca na tu na omo eba aye UK na omo ba be omo preseason mpato mama mu fi Barca omo preseason mpato London no mo pa na omo ba be hese ne nyina betime akoye dia momenti me be ya be 1 hour ago ana Barcelona omo Barca no efi kuitata sportiva ata so mo kofa flight na wo so lanti e wo England na wo ma ba be home preseason no ene ya reporter mensaka na one player ya say wano ya likely say bi obetima afiri Barcelona anopa metwe cameras kakra e de kotete wo he say pia wano ni situation it say one say no ya banter de Frankie de Jong me pato ni koto dwa ho aka a ogusu ata say wo na se ni ntwi kakra anopa me ko kuitata sportiva abranta de bae na obae ne agent bi anka no ho enya de se bia ne agent kan ho a wo me Barcelona e ba be meeting na ya say a normal routine atasa banta ne ba be se na be betime man ho antwatima to ne ye pa no e report ampato efi quitat sportiva akate ade e ba ne Barcelona wo mu training ground so update amedi pa die me ko Borussia Dortmund na medin koma kakra wansa na no da ba be kato se Konstantinos aye Karsas wono aye player e ma ka kenki boboko no na ya se Borussia Dortmund akọ
ho na yesi we the direct meeting enya ba so when so already na Borussia Dortmund ane Constantino Sankasa ane nete so mudi nkoma no empempe amika said yesi Borussia Dortmund ane ka gang wabasa said nkoma atase wabo he se bi ometime nya planta na waba Borussia Dortmund boboko no mama mo refisa sisia na AC Milan anso ani ambrede de omo se koba se Borussia Dortmund aslepia eso musu nya planta litin de karisasa no reporter ene amapay eba ewotumande so make check akwa dia ma na update bi pa update men saka ya se mame Ferran Torres na mini koba kakwa amada mo amutie Prime Sports no me be katam say yase baso na for say abante ne de Ferran Torres de omonyo madwe so mu cha abante no amna ko ba bia nemom say ebia Ferran Torres epeso free team no ma one for a transfer request famra one man kaza the transfer request eba say ebia Barca for baby maba do no me pese me free team no ma ko de a and the baso na for so metiase na teso ma hu kwan a wo me de abante no be fa so na sa abante no for transfer request pa enya mande a and na de so mo baso na ebe ka ta no mo abante say nya de so mo pe no na ano na yase amapia diboboko no efi say Diomande one way omunya Diomande na say omunya Diomande dia Bloody Barcola so likely say Bloody Barcola so beko sa Barcola beko dia and yes so mo he na omunya player bi edisem na ankobaka committee so betimanya plantia ni tina edi Ferran na fe so betima we say bia Ferran Torres ebetimi abadia anu ya dia sisia na yase PG4 adwene ho me pato official BDB anyankoe communicate bi anyankoe anu yankobo omudi internally atesana no pen me check akra adiama na mamenko Rafael yao na menkodi nkoma kaka yase gata sarai and so at the loan offer adi akọ AC Milan say womunya Abrante no nanka Rafael ya umeya juman kaka abo Turkey Super League no but yaso mo di loan tin ko ya no yesi AC Milan for da bi some person mo to no permanent dia mo famna loan pa de wo mo nyoma dwen so mo di bi e ma Rafael ya ontu ya club na oba no wa dwen sa sika wo ba betwa na tese wetimenya Abrante no ene ya reporter men saka e wetuma die so ene make etre kaka adiama na ma me Vinícius Junior na sada mabas na yin so ma me Vini Junior na me ndi Vinícius Junior ho nkoba kakra bebato eno ada. In fact, maybe 2 days ago, and me be breaking story no. Adama say Abrante dey Vinícius Junior. Yes, yeah, likely. Sabrante dey bi obetimi afiri Madrid. Na Madrid na Abrante dey afiri no. Anu nkoba kakra na. Ada no pay about na. Yes sir, Vinícius Junior. Akata Madrid France nyame anim ne wanya na adwen stop so ko ba bia tes Madrid for ebe pa de anka gomono no entrance na wamu cha agreement no say contract renewal and so ya we willing so be say contract renewal no e de ma Madrid boboko no and 2 days ago ama Vinícius Junior e this statement no yati ne antora ate no ne Madrid paying na di sankoma no ama Madrid kwampo he kwan a wo metima fa so a e bi wo metima ma plant na contract no afa no anta yakote ya yesi Arsenal akwako bisa sa Vinícius Junior no ekwan ada ne ho ana na ano a meko aya Dario Sport wo mo front page na dia na da o aya sa wo mo se Vini at quick ano ya dia wo mo so atia no na Vini at quick ni nyina ya se wo mo se me so mo susu sa Vinícius Junior no am se Fiorentino Perez ana Arsenal for ho kwan Mikel Arteta ho kwan sa wo no so ni sanko because player bit is Vinícius Junior dia se Fiorentino Perez emma wo aya de so betime dia banta no nkoma abeya dinye pass betime dia banta no nkoma anti anu ada de ukos pena ankoma mu din nyina Vini epic anopay update banner eba me ba to mu ntie yase Arsenal for say na man for money na ma mu so mu niska no wo mu so mu tete say man de sa banta so mbetona 160 million euros wo mu ye ready so metua 160 million euros no for Vinícius Junior anu ya Arsenal for no Arsenal for Sanchez say agba so mo de Abrante ne ba ni weekly wages na otino we metimi atua wage ne yase om so 400,000 pounds a week 400,000 pounds a week yase Arsenal for so mo you okay it's answer over London na over Emirates e you okay we metimi atua says kano and there we shall report am say kai say Sisiano, akase Madrid, any Vinícius Junior, and after Arsenal, any Vinícius Junior bet me agreement no.
na say we betimi reach agreement na ene ada say be fit na kono ye be we de we ene ma na si kono mom enkomo kakra men say ka ya say ya si Vinícius junior no boys ni bi ni na di nkomo e bi san say no ha Arsenal no nya obekwa na wa say Arsenal de oh cheda enya yi sa beta nya me anim de me say players de me nyu omu nyu players me nyu omu di wan Madrid Michael Olise e be ye the same thing afi ya say ya ko wake up Michael Olisa kwa catch any players no so no nyama de obako and the players there okasa na onko etobe se na advance sam nti yawe up to enumere anytina dia Arsenal for the beba so Arsenal the official bid at the beko na say eno be call to down bobo na eno yanka kwa medima na yase Arsenal for say enye se bia Premier League na o matino one person mutine wo matine sakwa wabra ebia this is no manjin fence wo na so Arsenal for target ni say wo metima di UEFA Champions League wo metima di league ni dia so na so cup bia ya bo wiase dia Arsenal for bobia one person mutite ya say wo mo akwa hu engineers ata say engineers no dia wamaka to mo ye software engineers na yase Arsenal for na ka to mo say wo mun develop AI emfa mo na za AI na wo mun developing for Arsenal no eba be monitor players no mu data ana players no o ma hu den wo mo bobo and purely data analytics pa na sa AI ne ba be dia ma Arsenal for no sa ne be a wo mu players no wo metima profile wo mu ye na fe so wo player bia player bia ekọ any player bia na hu den se ne bia betimi Arsenal team no and baton and here the Arsenal if you makati adi eba e wodumade so ene anopa me kete dem afamiko city na menko ayob ayabode akati na mini nkoba kakra answer by a week ago ana eba say negotiations asase ataso mo nso ehwe say city fo betimanya akoda no as in prepare their direct talks no chance city any limit to part chance o mudi nkomo awe say e bia bantan de di prade wo betimanya akoda na nkaza de o maka tense wo mema no contract to 2027 and is obetani de why not omna wo mena me aduma no fama Manchester City boboko no any am de kakwa mensaka na Federico Chiesa a Liverpool player Federico Chiesa and Yebi Sans Antonio Ariola about future yes obeko and I saw a new chapter and I be pana no se me wasn't any GA pa Liverpool na we quite a new chapter edema because the coach aba and so China will prove the check quote this obetimi apano am I juma no be no Liverpool no and the man to make the man no Federico Chiesa and come back kwefia akoda kate ade eba juma de so about the mame aye Diomande na minisa here you go no honkoba kakram na ano mo amutie mi so ni bia no me ka tam say Madrid ade akwakọ bia mu den say 100 million one beto Diomande akoda nem na no mesia kan emfa Madrid bobo ko no ba ya manfo so Madrid de Diomande de batom eno anwumre ana eba se Diomande nkomodie no akwa anim ye kra amata se report bi kwa na mwiem so Madrid asan koda na wia na sampato de treniem ense me wo South we mu nyina ya se ampa Madrid ani poru team ani de RB Leipzig adi nkomoye pa na nkomana Madrid ani o madi de ntia eba bonte se Madrid ni abrante na wie se yase RB Leipzig ati asese Gombeton player no adi ama Madrid boboko no and no other any agreement gomu everything but 100 million na yes Madrid adi ko ani there RB Leipzig enso sas kanim 100 million omunso because yes nko for fees ebo pro mo de beton Diomande 120 million pounds 120 million euros rather 120 million euros. I know it's come person with the ton advantage the daddy Diomande and it's a matter the pepadia woman RB Leipzig no my o matching sampa because another me baba church story him dynamics are now what's our story we mu Madrid wo mu pro journalist ne ba bonte say Madrid any brand na wie say ne sit conversation na eto nyina no two clubs PSG and Madrid boboko no na dia PSG for any PSG targeting player nankasa ani ni agent no Rock Nation for no woman PSG any omo adele and PSG outreach agreement with Rock Nations for no any young Diomande ankasa be PSG any RB Leipzig omunyam yevie but omuntanie womu any RB Leipzig enyam yevie but omuni player no evie kradada eno PSG kwanya womu fa so omu ye Diomande
ni negotiations no ana Madrid call direct to team and it in Adi RB Leipzig. And omni RB Leipzig Edin Komo do omni Yan Diomande Edin Komo Amamakate Yan Diomande sir woman quarter to 2031. Ama Brantena Tiasia. But na akase Madrid ebetime wie no kra ana no ada anam nkomo ene anyonkofa edom ne RB Leipzig intamint no wo mo reach agreement with RB Leipzig man Leipzig says okay and ye beton player ne dia ye ton edi amamu Madrid boboko no ahwa na Madrid journalist na edi babonten but as a tenra ebepim ne agreement on a set amount no ana enya maye ada say one betua 120 million euros na na Madrid ebeja 100 million na niamiti ni yesi RB Leipzig say 100 million de nya de so mbete emom se Madrid a person no ma yo ma dwen so mbeton ne de na Madrid dia Madrid for 120 million euros from Famra Madrid at the Badia Yan Diomande mu player but asabno say ankasa ana isu no so esitie ani amdeta efa kodana kati adieba embebe amekasa de PhD emso mo ya atwam ho afriba no sam because PhD for no ya ajatum sa de no hedan koyem and momo and yan kobaka kwanso eba so dwumadi so na mame ala scored na meni akodano so nkoma kakra we AFC PM of player na Chelsea for no so mo pano kwabna Chelsea at the 64 million pounds at the call and conference on 64 akodano bro and this Chelsea pepa dia wo mu mies kanum 64 million pounds there and yan there so better for Alex Scott and the battle another Chelsea so deal no kwabna yan timenwie na otwetwa mu wo man timenwie this week Chelsea send another bid at the corner man Sabia Alex Scott ebetimi amba Chelsea wait am to be san crofano up around 70 to 80 million pounds for Alex Scott and yes our part the one person beto abrantenom edinama Chelsea boboko no and here am the time second and so any now mami Levi Cowell na meaning kobaka kwa Levi Cowell and you be sense this season Chelsea send a target in this no so masa team name why do what's the new head coach back was a ball part of Sibodo and no one was a league no bet to me at the battle the Aquadani Canoe was it this season Premier League no Chelsea bet challenge for the Premier League now official players no are ready ball no more and they were training AC qualities no and the Chelsea and to bet challenge for the Premier League and nearly fight call and come back according to Chania and you be na coach Nankasa na Juma yet say I will feel Chelsea a bit man are challenging for Premier League no say coach is about us bebre when be braye adwuma beta open we dia no kwabra wasi we no ne ball no bon Alonso dia no aye perfect play wo pe aye creative play attacking aye free flowing aye football wasi anom ana Zabi Alonso epe enti with Sadia no officer say omo keka ne emesi anim ya ebetimi ama Chelsea ene ama nso atima koye adiama mo Chelsea okay mo ne Fulham na ebebo na ano ana ebisa head coach say Morgan Rogers akoda no obetimi asia kan no so why not abranta no okay obetimi abosa game ni bi ama ne ama nso atima koye na final day ewo World Cup ne yehuna na abranta no ye really good enti we good ready say obetimi abo Chelsea boboko no ene enkoba kakwa Menseka na yesi Chelsea akoda kitwe bi wo ho na ne din Eddie Medi aye Nicole kwabra yesi akoda wo 16 years pe oye midfielder na another Zabi Alonso kasafa akoda no wasi akoda ne good papa akoda na sase office ba na office ne ball no betimi abo Chelsea ma Chelsea ene ama nso tima koye pa Eddie ama Chelsea bobo kwana no aye reporter eba ewo dwumadi so a ene mi ketire de ma abode mame Badi Barcola Ansana Masai Ababe and the Pelo gentleman Badi Barcola. Now Badi Barcola so Liverpool for the highest of Moya second thought. Some water Anna Pierre just say Sir Omatiti say amount for Domu players. Eddie 120 million a day. Morgan Rogers 117. Any idea Omasa so Martin. Nanka planted the Badi Barcola. A bopa Nanka Kwabno Perry around 100 million. Omni Jado Matum 170. Wo Badi Barcola na wa ba betua ene sa amount the party amasa amon forget enya de so omuji sesika bia edi nama sa blante kwabra reporter Menseka say afa na Liverpool ekwakodi san komoniye na Liverpool for say
Badi Barcola no sir Jenny transfer deadline there so mutimi emiti abrante no already personal terms with the player wamusi enya issue nemam the issue pa ya boa PG 4% womo edit Liverpool for no and na ehu nya ye pa na Liverpool for adwene yom so womo twa 80 to 90 million pounds any eska e bi ometimatwa na eche omotiti so be 100 million eh afem conference da bi womo pagya podum te nyame anim ne ama say no team and the Liverpool kwa no womo nse dan feel okay in pursuing for Abrante ni to no better womo so better say transfer window ne man abi e de no metima conclude na womo nya Abrante ni the brother Barcola wa ba be bom Antonio Ariola na djuma no so eno so atimi akoye pam ene ye reporter mensa kam e wo djuma de so diamede wie kra no mamindi Abrante ni din ana so penya ni de under pelo e won ko be kakra na enoda mo ba kaya me ba kata mo sa under pelo no me de djuma ne de mana ne sa ama so wo meti nkomani nyina wie ama bibia wie kwabena djuma no mo de ma under pelo ne sa afe ade wo mu wie ya na womu ba bedi unkoma ye pa ya se peyin ba ko se enya de se obeti ase why na onti ase a ya se Italian Football Federation womu president no papa se enya de se obeti ase adenti na onti ase o se last year somewhere October Russell company bia ni din ed from bet ya de se womu for peyin se brand ambassador ama ba be ye bet twa na obedi bet twa na obedi kwabna bet twa na obedi na set ya de ma ande pedo womani be bo musu no de ya bet twa na abedi akwabena no mo ye ne dem ento peyin so no anya de so beti ase ama omo so e de contract no e de ama under pelo sana asam ne ko ba na yazin clover pa won bezo mo de aduma no e de ma under pelo pa no ayo penya ne tine ati aye ya kan se Paolo Martini yate Paolo Martini ana Leonardo was a sporting director Rono Paolo Martini na aduma no yase Martini na woni mpefo kasa se dabi Diomande and the pelo betima ye nyina and it's omon fama and the pelo de akwabena waso no kra wonya aduma no ya sporting director na ene obetwe no omon form aduma because the obetima ye aduma so omon fama no mo the politics baba mu dia ono onyo okay eno Leonardo and Paolo Martini no na another and the pelo na kasa edit statement ede ba bonte no se asebwe nkwabena osan kanya bonte so asem asemwe eyenkwadam nkomo wote an sa asem na babonte mo maye ne hea ayo football enyo politics na de na sisi no ade na baba ya politics ono kra no wawu sa aduma na nkasa no ono nkasa kam obi ate kwabro sa aduma no anim so mo mfa no so wo kam obi ate aduma no oya we se nya de so mo de bema no enti ane yanko kakra so eja eba ewo djuma de so a and the pelon so efi na kate ede eba tese ene anope make che kakra ede ama won hye do nyina so obusia ma yemfa ntofa ma so nsem no emfa ensia ne nya abotwe na yemna medoso doso bu nyina mfa ma ha yenhua yo no ma wana kan radio station dia sentiment nyina ati atumne kwabena se bibie ne akire dia ene yemfa ensia so na transfer mo nsia da mo bra bia one player pe na mokọ no besi ne muntimi wie na dia transfer ma ye ni dia manu kone makwa besi ne mo ese transfer ma se no Assembly me kaipa maybe asem venga kai say the rate at which as say obia de ni player edge no asem venga dey me say city for no di kan bo mo so e bedroom maybe no obia edge me to play bi me kwabra nya Chelsea na say asem na o kan no em say gradually Man City na yes em say yabem city for na yes we say players no kwa e mete wo say obi dis Alex Scott o say dey Alex Scott no Alex Scott Bournemouth almost 64 million pounds akomo so omunyo mo pay something around 70-80 anso no machi akudada mana ba ji say transfer no ma say no Abraham na me bo be dem pa o transfers ne too much me bo be dem pa many PSG for no ya adwen say you to Alex Scott mo 70 ni ade dia then you Barcola no no mo say 170 say to mbe 170 200 when pia cry the 165 Abraham me no mo ya adwen imagine say na also pay Vinícius Junior from Real Madrid say you to Alex Scott no 60 ni ade dia and you Vinícius mo number 400 ni ade o be 200 na tell o there be 200 yes obo obo na Barcola cry for some person I'm some pay 150 around and sana akwe sana number ni dia is into play bi we mu an e do mbona because you gidi so betimi bibi and so etimi e dey amai all right yen to adwumade ni so emfa emamos transfer stories ni nyina ma catch